Прывітанне, паважанае спадарства. Я снова до вас с анекдотом. Димыч веселый неадекват. Итак, собрались мужики на паляванне. Купили горелки, закуси. Ну, думают, поедем зараз, адпачнем, дзявок пригласим. І тут за адным з іх жонка ўцепілася. «Ведаю я ваше паляванне. Нап'ецеся, як свиньи, баб пригласите, здраджваць будете, я с вами поеду». Блин, и так мужик, и гэтак хотел отбиться, но ничего не удается. Ладно, взяли с собой, что ж рабіць, думаюсь. Придумали. Приехали, поставили на паляванне, дали ружье в руки, оставили машину, забрали все с машины и свалили. Сказали: «Мы зараз будем звера загонять, як подбежить, вот та и вали». Ну, что думаете, а, хай стоит дурочка. Сидят, глушат, пьют, собираются уже девок вызывать, и тут слух: бах, бах! Ё, что? Кого она? Ну, блин, ну пойдем же поглядим. Приходят глядять, некий мужик носится, за им эта жонка с ружьом, и некая жывёліна на краю дороги лежит. «Мой лось, мой лось!» «Да блин, а твой, твой, только дай я седло заберу!» Ставьте падабайку и подписывайтесь. Да пабачэння, даражэнькія.